Ora nō te taime nei i tā tātou ʻāfata teata Tahiti Nui Télévision, hoa here mā, terā atu ā te hei nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō mahana 14 nō te ʻāvaʻe nō Māti, i roto i te parau ʻāpī nā tātou, terā mai tā tātou mau upoʻo parau. E aha te faʻanahoraʻa a te faʻatereraʻa hau Moetai Brotherson ʻia faʻaʻore i te tiripuna teitei nō Paris te tute i māʻitihia e rātou i te ʻāvaʻe Tetemāra, i te reo o te faʻatere hau i te ʻāʻau ra te parau nō te tereraʻa faufaʻa, ʻua ineine rātou e tē vai ra tā rātou mau rāveʻa. Pae rāveʻa ʻohipa nō te taiete basketball tē perehihia i te mau ʻōfaʻi faʻanehenehe inanahi nei, piti e mea pēpē ʻino roa, tei roto teie ʻohipa i te tītorotororaʻa, te uiraʻa i teie mahana, e aha te faʻahiporaʻa a te ture i te mau fatu taiete nō te pārururaʻa i tā rātou mau rāveʻa ʻohipa, pāhonoraʻa i roto i tā tātou veʻa. ʻEita te hau fenua e tātaʻi i te purōmu tei paohia e te pape i te tuhaʻa nō Mateoro i Papara, te reo teie o te faʻatere hau. Tāna, e tuhaʻa ʻohipa teie nā te mau fatu fenua e te ʻoire, hau roa atu tei roto i te tuhaʻa ʻuteʻute te paturaʻahia teie mau fare. E i teie pō tātou e pāpū ai ʻo vai mā te mau ʻaito tūʻaro aurahihia e te taʻata, tupu te ʻōperera nō te faʻanahoraʻa ʻaito tūʻaro nō te pitiraʻa o te taime, e fāriʻi mai tātou i tō tātou hoa pāpaʻi veʻa ia Mata Ihoraʻi i roto i teie veʻa. E tute teie ʻo tei māʻitihia e tō te pae rahi e te reira i te ʻāpoʻoraʻa rahi i te ʻāvaʻe Tetemāra, horohia e tō te pae iti i mua i te tiripuna teitei nō Paris, tiripuna e hōroʻa i tāna faʻaotiraʻa i roto i nā hepetoma e piti e haere mai ra i mua ia tātou. I teie mahana, ʻaita te faʻatere hau i te ʻāʻau ra i te parau nō te tereraʻa faufaʻa e haʻapeʻapeʻa ra, inaha mai te peu noa atu e faʻaʻorehia teie tute, ʻua ineine rātou, e tē vai ra hoʻi tā rātou mau rāveʻa. Haʻapāpūraʻa Mata Ihoraʻi. ʻIa haʻafaufaʻa-ʻore-noa-hia atu te tute a te faʻatereraʻa Brotherson māʻitihia i te ʻāvaʻe Tetemāra, teie te rāveʻa a te faʻatere hau e tiʻaʻau ra i te faufaʻa. On va quand même devoir redresser les personnes qui ont bénéficié. Te vāhi e haere ai mātou e tiʻi i te moni, teie ia mau taiete tei fānaʻo na i te haʻamāmāraʻa atu te paturaʻa fare, e te feiā i roto i te hoʻoraʻa i te hōʻē nohoraʻa ʻāpī, e tae noa atu ia i te tuhaʻa moni a te mau ʻoire, te FIP, e hiʻo faʻahou mātou i te reira. Teie hoʻi te tahi o te mau taiete i te tau o te tōvī, ʻua haʻamāmāhia tāna tute nō te poroʻiraʻa i te mau pōtoro punu i te ara, mai te mahana mātāmua nō Tēnuare nō teie matahiti, nā roto i te faʻanahoraʻa ʻāpī o te tute, ʻaita e fānaʻo faʻahou, ʻaita atoʻa e faʻaararaʻa, taiete tei rave i te hōʻē pāruru nō te hoʻohōhonuraʻa i te tumu parau, inaha, e rahi atu ā tāna pau. Donc c'est une sorte. Tau mirioni tā mātou pau i te ʻāvaʻe, ʻia au i te mau fārereiraʻa e te tiʻa o te hau fenua ʻaivānaʻa o te tute, e faʻahoʻihia mai tā mātou tuhaʻa e ʻaufau nei, e tīaʻi ra, e toru ʻāvaʻe i muri mai. Tā mātou ia e māere nei, inaha, i tō rātou reo, tē vai ra te moni nō te faʻahoʻiraʻa mai i tā mātou tuhaʻa i ʻaufau. Tei roto mātou i te reru. Te tārahu ʻore ra te hoʻoraʻa i te hōʻē fare mai te matahiti i maʻiri rātou i te fifiraʻa. Nā roto i teie tute, te iti o te faufaʻa e tuʻuhia ra i roto i te hoʻoraʻa, e moni atu ā ia tōna hoʻo. De toute façon, toutes les lois. E ʻere hoʻi i te mea ʻōhie, e haʻavitiviti noa i te pāpaʻi i te hōʻē ture. Te haʻamāʻitiraʻa e toru hepetoma i muri mai, e faʻaʻohipa atoʻa ai. Tītauhia ei faʻaravaʻiraʻa faufaʻa pāutuutu mau, eʻita e tāʻueʻue, e ʻia faʻaroʻohia ra te manaʻo o te taʻatoʻaraʻa, ʻeiaha e rave rū noa. Haere atoʻa ra i te moni i roto i te ʻāfata a te mau ʻoire, rave rahi te mau tāvana ʻua tītauhia te manaʻo, te tāvana nō Paea ra tei hōroʻa mai tāna hiʻoraʻa. ʻAita e manaʻo nei e haere roa tātou i reira, nō te mea e tīaʻi tātou i te faʻaotiraʻa a te tiripuna teitei nō te fenua Farāni a te hau. ʻIa oti tā rātou faʻaotiraʻa, ʻua tārena e nā mātou te mau faʻanahoraʻa nō te māʻiti faʻahou i teie ture, mai te au hoʻi tā tātou i ʻite. Tīaʻi atu ai te ʻāvaʻe ʻēperēra i terā hoʻi nō te faʻatītīʻaifaroraʻa, mai te peu e ʻāpeʻe te tiripuna teitei nō Paris te aniraʻa a te pae pātoʻi i niʻa i te haʻafaufaʻa-ʻore-raʻa te tute. E mea nā tātou i teie nei, e te ʻati o tei tupu inanahi nei faʻaʻā pae rave ʻohipa o tei perehihia e te mau peheʻa ʻōfaʻi faʻanehenehe, parau paʻi tātou te marbre, pae taʻata o tei pēpē, piti o tei pēpē ʻino roa, tei roto teie ʻohipa i te tītorotororaʻa, te uiraʻa rā e tano e uihia i teie mahana, e aha te faʻaheporaʻa a te ture i te mau fatu taiete, nō te pārururaʻa i tā rātou mau rave ʻohipa, terā mai te pāhonoraʻa a Vaitiare Nautaha. Mai te ʻōmuaraʻa o te matahiti 2024, 104 ʻati ʻohipa i tupu i tō tātou fenua. Niʻa i teie nūmera, e pae o rātou tei faʻaruru i te ʻati inanahi nei, ʻua perehi i te piaha ʻōfaʻi faʻanehenehe, ʻua ravehia te mau tītorotororaʻa i te pū ʻohipa, nā reira atoʻa te mau tiʻa ārai o te fare turuutaʻa. Des accidents du travail, on en a quand même cinq. ʻIa nūmerahia e pae ʻati ʻohipa o tā mātou i fārerei nei i te mau mahana atoʻa. Noa atu e hopeʻa hepetoma, ʻaore ia e mahana faʻafaʻaearaʻa. Nā roto i te ʻati i tupu inanahi nei, ʻua tonohia mātou nō te faʻaara i te raʻatira taiete i niʻa ia i te mau rāveʻa tāna e tano e faʻaʻohipa, ʻia ʻore te tahi atu fifi ʻia tupu. Mai te mea e tītauhia te rave ʻohipa e amo i te tahi mau ʻohipa teiaha, hau atu i te 25 kiro, mea tītauhia e fānaʻo i te parau faʻatiʻa a te pū o te ʻohipa, e mai te peu ʻua hau te faito teiaha, tītauhia e faʻaʻohipa i te tahi atu mau rāveʻa i te amo rima. Autrement que à la main. 1,800 mirioni farāne te tāpura haʻamāuʻaraʻa a te fare turuutaʻa nō te mau ʻati ʻohipa i te matahiti hōʻē, nō te pū o te ʻohipa, ʻia tupu noa atu te tahi mau ʻati, ʻaita atu tā rātou rāveʻa i te hiʻopoʻaraʻa i te tereraʻa ʻohipa, faʻanahohia e te raʻatira taiete. Alors, c'est une charge lourde qui pèse. E hopoiʻa teimaha mau amohia ai te raʻatira ʻohipa, inaha hoʻi, nāna e faʻanaho i te mau rāveʻa pārururaʻa nō tāna mau rave ʻohipa, ʻia au tō rātou tōroʻa i roto e i rāpae mai te taiete. Te fā, ʻeiaha te ea o te rave ʻohipa ʻia fifi, e mai te peu ʻaita ʻoia e faʻatura i te mau faʻaheporaʻa, e riro ʻoia i te faʻautuʻahia e te ture, ʻaore ia e faʻautuʻa-atoʻa-hia tāna taiete ʻohipa. Également la responsabilité pénale de l'entreprise. Taʻa ʻē atu i te mau utuʻa moni, ʻaore ia fare tāpeʻaraʻa, ʻia tupu noa atu te hōʻē ʻati ʻohipa, eʻita te taiete e faʻanaho faʻahou i te mau tauturu a te hau fenua, e nehenehe atoʻa te ʻutuāfare ʻati e horo i te raʻatira mua i te tiripuna nō tōna haʻafifiraʻa i tāna rave ʻohipa. Pau tātou i teie nei te ʻoire nō Papara, haʻamanaʻo na tātou i te hopeʻa hepetoma i maʻiri tātou, ʻua mutu te purōmu i teie tuhaʻa nō Mateoro, e vai ra i Papara, ʻua ani i te tauturu i te faʻatereraʻa nō te hau fenua, nō te patu faʻahou i tō rātou purōmu. Terā rā, ʻua haʻapāpū te faʻatere ʻo Jordy Chan, e ʻere teie i te mana nō roto atu i te hau fenua, tuhaʻa ʻohipa rā teie, e amohia e te mau fatu fenua, tae noa atu i te ʻoire, te tuhaʻa a te hau fenua, te tāmāraʻa e te haʻapaʻariraʻa i te mau tahora pape, tumu parau tei haʻapaʻohia mai e Naya Bennett. Tā mātou hinaʻaro ra, ʻia haere mai te faʻatereraʻa o te fenua nei, te tāvana nei, e hiʻo, mea nāfea, faʻaea noa mātou hōʻē ʻāvaʻe, ʻaita e pereʻoʻo e tae te pae purōmu, mai te mea noa atu e fifi tā mātou mau tamariʻi i te toʻa e tae te faʻahaʻapiʻiraʻa, e te tahi mau hoa, ʻaita e tae te ʻohipa. Te taʻiraʻa reo teie o te feiā e noho nei i roto i te ʻāfaʻa a Temarua, i reira te tahora pape nō Mateoro e tahe ai. Mai te peu ʻua tere hoʻi te faʻatere hau nō te paturaʻa i reira, ʻua haʻapāpū atoʻa rā ē, ʻaita ʻoia rātou e tarai i te hōʻē purōmu ʻāpī. ʻUa faʻataʻa mātou i te tahi mau rave ʻohipa nō te heruraʻa e te tāmā maitaʻiraʻa i te tahora pape. Tā mātou e nehenehe e rave, te tāpūpūraʻa ia i te mau tumu rāʻau ānei, e te vāvāhiraʻa i te mau ʻōfaʻi rarahi, te faʻaʻohipa faʻahouraʻa i teie mau ʻōfaʻi nō te haʻapaʻari i te hiti o te tahora. I te pae o te purōmu, e tereraʻa teie e fatuhia e te mau fatu fenua, e ʻere ia tei ia mātou ra te mana. E mana rā teie nā te mau fatu fenua e te ʻoire, nā rātou terā tuhaʻa. Hau roa atu te rahiraʻa o te mau fare, ʻua patuhia ia i niʻa i te hōʻē tuhaʻa fenua ʻuʻuteʻute. Nā roto i teie tere tō te faʻatere hau e te ʻoire nō Papara, i roto i teie ʻāfaʻa, ʻua tāmata atu te fare ʻoire e ani i te mau fatu fenua, e ʻia faʻataʻa mai rātou i te tahi tuhaʻa o tō rātou fenua nō te tarai i te tahi purōmu, ʻati ʻē noa atu ai te faʻaʻāpīraʻa o te purōmu tahito. ʻAita rā i fāriʻi i te pae o te tāmāraʻa e te haʻapaʻariraʻa i te hiti o te tahora pape, faʻataʻahia hōʻē ʻāvaʻe hau atu nō te faʻatītīʻaifaroraʻa i te reira. Te tahi parau nā tātou, e faʻanaho te fare ʻāpoʻoraʻa rahi i te hōʻē faʻaʻiteʻiteraʻa niuhia, i niʻa i te tumu parau te haruraʻahia a te henua e nā tama e te hau farāni. Tupu teie faʻaʻiteʻiteraʻa mai te 18 nō Māti tae atu i te 23, faʻahaʻamanaʻo-atoʻa-hia te parau o Iotete e o Pakoko, e nau pou teie nō te mau pae henua e nā tama, faʻanaho-atoʻa-hia te tahi mau vauvauraʻa manaʻo, te manaʻo o Edouard Tetahi Otupa, e te manaʻo o Tony Geros tā tātou e faʻaroʻo mai, uiuihia e Emma Mathieu. E tiʻa hoʻi e haere e fārerei te mau mea, te mau tamariʻi haere haʻapiʻiraʻa, nō te mea nō rātou atoʻa te parau, nā rātou e tiʻa mai nō te fenua, e tiʻa hoʻi ia mātou iho i taʻata paʻari, haere e ʻimi te rāveʻa, ʻia ʻite atoʻa rātou tō rātou ʻāʻai. Te mea faufaʻa roa rā, mai te peu e nehenehe atoʻa haʻatupu te tahi fārereiraʻa mai teie i te fenua ʻEnata. I teie matahiti, e haʻamata tātou i te faʻananea i te ʻāʻai o te fenua Nuʻuhiva, E, ʻia oti te reira, e haere mātou e faravai te ʻāʻai nō te fenua nō Raromataʻi. Te tahi parau atoʻa nā tātou i teie poʻipoʻi, rahi te mau tamariʻi nō te mau fare haʻapiʻiraʻa tuatahi e tuarua tei haere atu e mātaʻitaʻi i te tahi hautiraʻa teata ora, e te reira i te fare Tauhiti Nui, pāpaʻihia e Tioti Feido, i niʻa i te tumu parau Chat et poche, ʻua tāpapa roa atu e Sepa Rocordet e hiʻo i te faʻanahoraʻa nō tātou. Regardez, je suis à vos genoux. Ah, maudit. Te faʻarahi e te pōpore o te feiā moni, teie e ʻatahia ra e te mau piahi nō te tuatahi e te tuarua. I roto i te hauti, ʻaita te taʻata e faʻaroʻo ra te tahi i te tahi. Bah, les personnages. E mau taʻata māʻau roa teie, ʻaita rātou e taʻa ra te ʻohipa i tupu ra. De ce qui se passait. Oui, oui, ça fait très, très. Mea ʻata roa i te tahi taime ʻaita atoʻa ʻoe e māramarama ra, mea au roa. L'opéra a l'intention d'engager un ténor merveilleux. ʻUa hau atu hōʻē tenetere i Paris, tē tīaʻi ra teie taʻata moni i te tāpihoʻoraʻa tihota i te hōʻē taʻata hīmene marū teitei, nō te tauturu i tāna tamahine ʻōtahi e faʻatupu i tāna hauti ʻōpera. ʻUa hape teie taʻata i te raveraʻa i teie taureʻareʻa, ʻo tāna i tūraʻi na e hīmene. Le personnage que je joue est un pur imbécile. Donc c'est pas. Te taʻata ʻo tāʻu e hauti ra e neneva, e ʻere i te mea faʻahiahia nōʻu. Teie rā mea faufaʻa roa ʻia faʻaʻite i te māʻau o te taʻata nā roto i teie hauti. Sont traduits effectivement à travers cette pièce. Hiʻo nā mua te taoʻa hau a hoʻo ai te morare ia o teie hauti. E ʻia faʻaroʻo-anaʻe-hia te ʻata o teie mau piahi, mea maitaʻi roa teie hauti Chat en poche, e hauti faʻahouhia ananahi āpō i te fare Tauhiti Nui. Te tahi parau atoʻa nā tātou mai tei mātauhia i te mau matahiti atoʻa, mai te 300 haere atu 500 rahiraʻa feiā ʻāpī nō te fenua e faʻaō nei i roto i te nuʻu feʻe hau. I teie poʻipoʻi piri i te 50 rātou feiā ʻāpī nō Tuahutu tei tuʻurima i te hōʻē faʻaauraʻa nō te tomoraʻa i roto i te nuʻu feʻe hau, i teie ʻāvaʻe i muri nei rātou e maʻue atu ai i te fenua Farāni. Tumu parau tei haʻapaʻohia mai Davidson Benen, e te mau hōhoʻa a Désiré Teivao. On applaudit les 40 jeunes. ʻUa manuia rātou i te mau tataʻuraʻa i te pae o te roro e te tūʻaro, ʻua haʻapāpū atoʻa te mau taote, e tiʻa rātou e ʻāpeʻe i te nuʻu feʻe hau, teie mahana, e tuʻurima roa rātou i tā rātou mau parau faʻaau. Nō te rahiraʻa o rātou, ʻua riro te nuʻu feʻe hau ei rāveʻa nō te tauturu te ʻutuāfare. ʻUa haere vau i te feʻe hau, nō tōku hanga tamariʻi, nō tōku oraraʻa. I nei i Tahiti, ʻaore oraraʻa, ʻaore ʻohipa. Teie nei, ʻua haere vau i feʻe hau, nō tōku hanga tamariʻi. I te mau matahiti atoʻa, piri i te 1300 tiʻahapa taureʻareʻa e tuʻurima nō te faʻaō i roto i te nuʻu feʻe hau Farāni, 300 tiʻahapa nō Pōrīnetia Farāni nei, mai roto mai i nā tuhaʻa e pae o te fenua, pae matahiti rātou e rohi i roto i te nuʻu feʻe hau, e i muri mai e tiʻa rātou e tūraʻi faʻahou ʻaore rā, hoʻi mai i te fenua nei. Donc très souvent, quand ils reviennent, jusqu'aujourd'hui, hein, on a des retours. Te rahiraʻa o te taime ʻia hoʻi ana rātou i te fenua nei, e fānaʻo rātou i te hōʻē ʻohipa pāpū. Te tumu, ʻua fānaʻo rātou i te hōʻē huru arataʻiraʻa ʻohipa, tā mātou e haʻapiʻi ia rātou, e mea au roa nā te mau fatu taiete. Ils aiment bien ce profil de candidat, quoi. I roto i nā pae matahiti i roto i te nuʻu feʻe hau, e haʻapiʻihia rātou te tahi mau tōroʻa ʻāpī. E tūraʻi nā mua roa ia rātou nō te fānaʻoraʻa i tā rātou parau tiʻaraʻa taʻata faʻahoro pereʻoʻo, te parau mana mātāmua roa teie nō te fānaʻo i te hōʻē ʻohipa. E i teie ahiahi e tupu ai te ʻōpereraʻa rē nō te mau ʻaito tūʻaro faʻahiahia roa aʻe nō te fenua nei, nō teie matahiti 15 tuhaʻa o tei tāpeʻahia mai, mai te mau tāne, te vahine, e tae noa atu i te mau rima tauturu, nō tō rātou iho ā rā hōroʻaraʻa i tō rātou taime nō te paepae maitaʻiraʻa i te parau nō te tūʻaro i ō tātou nei, e fāriʻi tātou i tō tātou ʻaito, e ʻere teie te ʻaito nō te tūʻaro, e ʻaito pāpaʻi veʻa rā teie, ʻoia hoʻi tō tātou tuahine ʻo Marta Ihoraʻi. Marta, ʻia ora na paʻi tō tāua fārereiraʻa i teie pō, teie te pitiraʻa te matahiti ʻia faʻanahohia ai teie ʻōpereraʻa rē ʻaito tūʻaro, e aha te mea nehenehe e faʻahiti i teie taime? Nā mua roa rā Juliano, nā reira atoʻa te taʻatoʻaraʻa e mātaʻitaʻi mai ra i tā tātou veʻa nō te ʻeheʻehe nei, fāriʻi mai ai te hei nō te aroha mai ʻō nei atu i te pae o te aoraʻi o tā tātou nei faʻatereraʻa fenua. Mai tā ʻoe hoʻi i faʻaara na Juliano, te pitiraʻa teie o te taime, ʻa faʻanahohia ai teie nei ʻaito tūʻaro 2024, mai roto mai teie nei faʻanahoraʻa i te tōmite rahi a te feiā ʻāpī, i roto hoʻi rā i te tiʻaʻauraʻa i te pae o te tūʻaro taiʻohia, 45 rahiraʻa rātou mau tāʻatiraʻa nō te tūʻaro, tāʻamuhia i teie nei tōmite, tōmite hoʻi ʻo tei faʻaʻāpīhia i te mahana māʻa i haerehia mai tātou. 15 rahiraʻa mau tuhaʻa e ʻōperehia te rē, e ʻere te mau māʻona anaʻe tei haʻafaufaʻahia, feiā atoʻa rā, nā ʻō tāua i te parau ē, e rohi ra, ʻaita tō rātou parau e ʻitehia ra i roto i te tūʻaro, tō rātou rā itoito i niʻa i teie nei tuhaʻa, rātou tei haʻafaufaʻahia. Hōʻē o rātou tā tātou e fāriʻi atoʻa mai i teie nei pō, e metua vahine, nō te tahi atoʻa ia taureʻareʻa, ʻitehia i roto i te mau tūʻaro, tāʻiriraʻa pōpō i niʻa i te ʻairaʻa māʻa, ʻite atoʻahia ra tōna parau i roto i te vaʻa, ʻoia hoʻi tōna metua vahine tā tātou e fāriʻi mai i teie taime nei, Ginette Maruae. Ginette, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa. ʻIa ora na, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie ʻāruʻi. Tā ʻoe tamaiti te tahi atoʻa o tei māʻitihia i teie pō i roto i te tuhaʻa o te mau huma, tōna ʻaravihi, ʻaito teie nō tātou i te pae o te tāʻiriraʻa pōpō i niʻa i te ʻairaʻa māʻa, aha te manaʻo mātāmua? ʻAita ia, e manaʻo ʻoaʻoa, nō te mea e, mai teie nei mea maoro ʻōna te oraraʻa i roto i terā faʻanahoraʻa, e tē ʻite nei mātou tōna ʻaravihi, e tōna itoito i roto i tāna mau faʻaineineraʻa. Nā terā e faʻaʻite mai ra tāua ē, noa atu te huma, e maraʻa hoʻi i roto i te parau o te tūʻaro, e haʻaparuparu i te feruriraʻa. E, ʻoia ia, noa atu tōna huma, e hiʻo mātou, mea itoito roa, nō te mea, e parau nō tāua nō te pae hoe vaʻa, ʻua hoe atoʻa aʻenei ʻōna i roto i te mau feiā, e nei mea huma. Nō roto parau tāua, parau nō te hoeraʻa Havaiki nui. ʻUa hoe atoʻa ʻōna. Nō reira, nō mātou nei metua, mea ʻoaʻoa. E māuruuru tō mātou, manaʻo anaʻe vau e nehenehe paha e haʻamāuruuru atoʻa te Atua. ʻŌna tei hōroʻa mai hōʻē pūai taʻa ʻē i roto iāna. Noa atu ā paʻi ia tōna faʻanahoraʻa. E hōʻē noa parau, nō tō māua hoa tamaiti, ʻaore rā te tahi atu mau feiā tūʻaro, ʻia faʻaitoito. Māuruuru maitaʻi tō tāua fārereiraʻa i teie pō, terā mai hoʻi here mā te mau manaʻo tā tātou i fānaʻo aʻenei mai roto mai teie nei metua vahine nō tāna tamaiti, ʻitehia i roto i te parau o te tāʻiriraʻa pōpō i niʻa i te ʻairaʻa māʻa, ʻite atoʻahia ra i te parau o te hoeraʻa vaʻa. Haʻamanaʻo i teie pō, haʻapurororaʻa taʻa ʻē i niʻa i tā tātou nei ʻāfata teata Tino TV, 20 miniti maʻiri i te hora 7 i teie pō, i reira tātou e fānaʻo mai i te ʻōpereraʻa rē, mai roto mai i teie nei faʻanahoraʻa, e ʻua haʻapāpū atoʻa mai te faʻatere hau, e tiʻaʻau ra i te tuhaʻa o te tūʻaro, nā hea mā te māriʻi, teie faʻanahoraʻa, e ʻere i te fārereiraʻa hopeʻa, e faʻaauraʻa, te auraʻa, i te mau matahiti atoʻa e tupu teie hoʻi ia ʻāuʻa nā tātou, te mau ʻaito taureʻa. Mai ʻō nei, fare ʻāpoʻoraʻa tuhaʻa hoʻi ra o te aoraʻi o te faʻatereraʻa fenua, Mata Ihoraʻi, Tahiti Nui Télévision. Māuruuru maitaʻi e Mata Ihoraʻi, tae noa atu i tā ʻoe manihini nō teie mau haʻapāpūraʻa. Terā hoʻi māna te atoʻa parau e faʻahope i tā tātou e roto noa maʻa taime i te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Mā Mathieu, ananahi i te roaraʻa nō te hope hepetoma. Nā Mata Ihoraʻi e rauti mai tā tātou veʻa, pārahi noa i roto i te hau, e haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa nō te hope hepetoma, mai te peu tē tāmāʻa ra, tāmāʻa maitaʻi, pō monirē tātou e fārerei faʻahou ai. Te aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.